hai bayap song hai lam supiro lam so sen lo sing tahu thana yang mo jaga sanjamiya par children paro hari bising wa ha baca akan bising selasa wa ada Omonong ka sanjamiya par serai rok ni bagi simisi foto rong ke serai rong lagi teman bagi bayap song tahu sing bising wa hab man ya gelo sing oro nukha abo ngai ke khumbagan nai ya jauh khumbagan nai foto gulab bubar tai or bisi ba gulab bubar mang kebang ayo ngotok bazagi ya light chakaw nai nei gate ni puile entering mani aboni bus kangona khumbagan rose garden ta english beke ke rose garden ni aja ko sungkabu sung ter ai mo thang lai jai ye off khaji Ola marok bahaya clean tim tok naijat khai senamjak sap khaijak lama yang ono khabo haino naithok ni dongha nokha sal pajak sumini bisingti khai sal pai dongha nokha oro lenju kobangma lenju camera was focusing alaka lenju rok Abong kak gulab khum pun amo taisa juda bini busurok bokom naithok gulab khum ke orke gulab khum bu barmang kobangma kajak naithoto khai yang oi ko naine rok kobang ma naine rok kajak yar busati rok khai baksa naine ni bagai Omo ani bihik sido ani bihik bai ani busari ai himi thalai ta goro nai dong ang yang video khai dong o jaga o sakpai keng ke no nuk nai India flag kajak no bar ba ke India flag nai thata ke koboni jong ke tahu yang thangte ngke ayengo pathorok khumrok kajak abo malai nei hadi singka ayengo thanglai ne Oro Shimla wasa bahino ikot tao phaite sakpai kya rock garden oro pathorni garden ta pathor no khumro kajak bufang koto juda bufang rok o bufang ni bumung oro sijak tongo janjani bufang ni bumung juda bufang tai khumrok oro kajak ada khumni busu gonang bisibag oro busu gonang khumang no ang nugo abo haina busu gonang khum no bini ke belai ni gana wo busu gonang bono ta tangdi ma haita bo jemo na ma ke snam jakai mokol bai na ke nai thotok tai tangna ni ke kirimani kirijang nai ni thau tang ke panai tai mokol bai nai to ke nai thotok ni to obo angke bol hai obo orang tangi me orang kas ke busu obo kepla sushi hai ngai dong sengse sushi na sino hai di ba osaka obo busu no obo ma kaham korom ka ke panai obo nong kha bini nai thok kata tai hai no nai thok line khibera jak ekdom nai thok nai ne obo bo nai ne la om busu nai thoi dong kha
naithok mokoloi nukai kintu tangkhang kale bebak no pai thi phaibini tei yang no bukung ma tei tei yang ro bahni kobang ma obahai jat khumang kaja ko jago oro bebak no obahai mang odikholo odu bosang ke abahai ke kajak oro ngke thasing sungsi kunchi ko nailimani abo ni jat no oro ngke kotor na di busuk torkha obona ake kebak angke kebak bai drop sinano mo 5 bosorok nangnai 5 bosorok nangnai abo asuk ke tornan bagai nai bini ya phangong ke khoisa ma haigin tasu torsu ga tormang apingi thangata obono ka rock garden ni ajagawo taise muitu khairi pine buka sanjamiya park children park jago abising ni rock garden ni to ajagawo make kaijak aro naito jaga abong ngke singobono jotor saimano hediba abong ngke borai bufang khani phakam kaijak o jagawo ke yango ke khum kaijak je thajingo busu gonang khumnung mane abo kor kaijak bang ma je among ke khum nai ne diabo color amor sijak america ni khum ne abo america ni romi khum rok bung khara ko sini india bahai no kaijak kha o jaga o kaijak kha india alta anjina o sanjemiya para kaijak no malaikha obongkha bamboo garden mane wa bagan o jagao o botanical garden no wa bagan kaijak yang kha wa bagan mang yang kisisa imi thang oro wa bagan malai ne oro bolongui dongkha te thambui robo dongbayo haibono sing yang o kisa berai nei warok nuya balo khala oro bebak no wa bagan mang yang dikolo wa bagan o jangkhe bamboo garden jaktabono yang area pura wa bagan mang oro naji wa bagan no se lama nai thok senamja o jagao pura wa mang nai neji wa bagan jemon kinya rogo bolongo wa bagano thangai je nuk ma hai a feeling o jaga bahano mano yang tok ro biri tongbai wi ke tok to lingana ke biri tongo tabuk sing phaite wa bagani kini ki sara sapakya obonu ka wa bagani kini ki sar yang pura wa bagan tai aro india flag kisi sanu prai kinuk jagi tongo ge o jaga o hangke basi tamjak khai kaisa murti senamjak go jaga sing naisa to ke nobarok sip ke sing oro tau kisa bathai tonglai no khaba haino naisa to hing ta sumui ni bikingo khai kisi sa salbuk jagi tong yang tok bahaino toling rock bodol khai sakawa biri tong tai lenju rock bahaino lenju kobang ma ro lenju no khana khop kore aske kobang asuk ke kobang ki lenju aro biri tong bai pari khana da sing ai wa bagani theka sing phailete o jagao nu khaje bufang kaijak kobang na tai tolawo ke jabra khrang kai jabra anjat oro gulasi bufang ke yango dalbidal bufang robo tongbayo tai tolawo kha jabra khrang ka jabra khrang no srai robo thungi dong ko football thungi dong cricket thungi dong khapur mai thungi dong yang sabat bahaina thuna mun bo bahain khapur mai dong korbusu tongsa tong thana nai ne diwan bayap song sing o sanjemiya par sing guri lakha haipono bebak no phunugi malia tam ningke bebak no phunugna ningke salo khabai thangsinai tai somoi gobang manango aboni bagi bebak no phunugi manglak singbo bebak no guri malia sing thanglakha rose garden tai rock garden tai bagan wa bagano sing tai o jagao bufang rok tongmani garden no sing phailakha ke haikeno sing o video no muthak sinai norok kringi toni nai toni sini video no tai subscribe khai kongke subscribe khai di tai bell icon no sinani ta pogi jate notification manani bagi okay bye bye
tei sa malai finai